Iqalunnut aallalersuut. Taakanngaanniit Qaanaaliumaarpugut arfininngorpat. Alanngkaangaat Iqalunnut ikiartussavaatigut. Qilanaarnaq, pissanganaq. Ullumikkut unnuissaaq Iqalunnut. Ilaqutariit Hensonikkut Nuummiit Iqalunnukalerput Akilinermiittumi. Tassani Amerikamiut Qaanaamut ingerlaqatissatik naapittussaavaat. Aallaannaqaagut. Imaattoq Canadamut. Iqaluit. Iqalunnut. Timmisartumik aquttup aappaa Meqqusaalik Peter Freuchenigaluup nuliata Navaranaap Akilinermi ilaqutaanit kingoqqisuuvoq. Iqalummikiartulerpugut. Massakkut 2 timer, 1 time 45 minutterparput. Taava immaqa suli 15 minut missaanut. Missaapput. Meqqusaalik Qaanaamiissimavoq ilaquttani takusarlugit. Tappavunga uppernaaqaaq Qaanaaq, ilakkat takujarugaartarlugit. Tunngasivik Iqalunnut? Iqalunnut pigatta. Miika Kilapuk tikilluaqqusivoq. Miikap aataava aamma qernertormiuusimavoq arfannianut ilaalluni pannertuumiissimasoq. Portuguese. He was also black. Oh, okay. My grandmother Unaapik. Father. Imaattoq ataatagooq aamma qernertormioq. Aataava. Yeah. Yeah, Asingaanga, not Hansen. Asingaanga. Taikkua pannertuumut tikilersimajut arfaniartuin whalers. So taakkua taava qernertunik sivuleqartusi. Okay. Ataatavit, ataatanga or? Uanga. Ippi, ippi. Uanga, yeah. Ukua qitinngaakki. Ukua qitinngaakki. Okay. Ima, oqartarput ataatatsiaq. Yeah, ataatatsiaq. Yeah. Ittoq. Ittuulasu, yeah. Ittoqa. Imaalisuunngilaq. Nunavut manna. Greenland. North Pole. Inerneq oqaluttoq. Aqaguani April 5, ataataga Paartaanamiu taanna ernerikaluarput ataatama. 19 ulloqattaarniarputit taanna April 5. What do you know about North Pole? There's not too much there on top. William Berwick oqarpoq qalisersuarmi soqarpianngitsoq. Sikullu ataani uuliaqarnissaa allanillu aatsitassaqarnissaa ilimanartoq. Taamaammat piginnittuuffigissallugu unammisoqartoq. Iqalunniinerminni atsanik takusisoqarneranut Aviakkut qaaqqusaapput. One, two, three. I get older, you get younger. Alan Counter Harvard Foundationimi pisortaq aamma Qaanaamukartoq Iqalunni naapinneqarpoq. Qalisersuarmut ukiut 100 matuma siornatigut tikeqqaartut Robert Peary Matthew Hensonillu Avanersuarmi kinguaavi 80-ikkunni USA-mut qaaqqunukuuai. Matthew Hensonillu qernertormiusup Robert Pearymit siulliulluni Qalisersuarmut tikiuteqqaarsimanera naqissuserneqarnissaa Alan Counterip sorsuutigisuuaa. Okay, should we get on, sir? Brad, you ready? Yep. Okay. It's a beautiful baby. And a beautiful mother. His mother's name, Alakasina. What did he say? That's Mother Peary's, the other one. Ja, konen to. What did Anna say? He has two wives. Eqalunniit Mititammatalimmukalerpugut, taava Mititammatalimmiit Qaanaaliassaagut. Mititammatalimmiit orseriartut Qaanaaq ingerlaqqissaagut. Massakkut 2,5 time. Mititammatalimmiit ingerlaassaagut. Qaanaap akianiittoq Qeertaaluup avannaaniittoq Mititamatalik Eqalunniit akunnerit marluk sinnerlugit sivisussuseqartumik timmisartumik orninneqartarpoq. Mititamatalimmit tusimanna. Qassiniinneqarpa? Hej. Qassiuppa maaniittut inuit? Maybe about 1500. Amisualuit? Ee. Tunngasukik. Ullumi Saturday qanoq ippa maani? Kajaarnartoq. It's nice out. Piusumarik sila. Ee. Ikkiarnarpa? Maanna nammunnilerpugut? Mititamatalimmit maanna qangallarniartigu Qaanaamut. Nakormiit. Akunneq ataaseq apparlu sivisussuseqassaaq Mititamatalimmit Qaanaamuliarneq. Pissangavugut, tassami qalasersuup tikinneqaqqaarneraniit ukiunik hundredejunngortorsiorneq aprilip arfernganni nalliuttorsiutigissavarput. Allan Counterip pannini Olivia tikeqatigaa. Hello. What's up? Aprilip arfernganni 2009-mi Matthew Hensonip Robert Pearylu Qalasersuarmut qimusserlutik tikiuteqqaarnerat ukiunik hundredinngortorsiorlugu Qaanaarmiut Hensonimik naggatillit assiliseqatigiileqaat. Be with the Peary and Henson families together today. And Udaks. And Udaks, yes. Pearyp kinguaavi ataatsimuulaarnerminni assiliseqatigiipput. Barack Obamap ullormi nalliussineqartumi pilluaqqusutaa Udamik naggatilimmut tunniunneqarpoq aamma Pearykunnut Hensonikkullu Udamik atilik Qaanaarmiuusoq 1909-mi qalasersualiaqataanikuuvoq, soorlu Iggiannguaq, Oqqujaaq aamma Silluk. USA-mi præsidentip ilaquttanilu assertik Avanersuarmiunut nalliuttorsiortunut tunissutigaat. Ilumoortartorlu uanga soorlu angalasinnaagaanga. Inuk piunngissoq. Soorunami. Qimmeq piorattartoq. Meeraqattaaruni tassa. Ana? USA-p præsidentia Qaanaami nalliuttorsiortunut pilluaqqusilluni ippassaq allagaqarpoq. Tamannalu ukiut 100 matuma siorna ilisimasassarsiorsimasut kinguaavisa tamatuminngalu pingaartitsisuisa nuannaajallaatigeqaat. Issittumi ukiuni 100-ni kingullerni ilisimasassarsiorneq pillugu eqqaaniaalluni nalliuttorsiornermi peqataasut tamarmik pilluaqquakka. USA-p præsidentiata Barack Obamap Qalasersuup 1909-mi ilisimasassarsiortunit Avanersuarmiunillu tikinneqarsimanera pillugu Qaanaami ippassaq nalliuttorsioqatigiinnut taama allagaqarpoq. Allagaq Howard Foundationip pisortaata Alan Counterip Qaanaami ilaqutariinnut Uutaakkunnut, Pearykunnut, Hensonikunnullu persuarsiorpaluttumik ippassaq unnukkut tunniuppaa. Barack Obama nangilluni ima allappoq: Nunarsuarmi inuit oqaluttuarisaaneranni territoriat tikinneqarsimanngitsut ilungersorluta tikinniartarpagut nunarsuaq avatangiiserput paasisaqarfigerusullugu. Sapiitsuliortorpassuit imaannaanngitsumik atugaqarlutik sumiiffik suli tikinneqarsimanngitsoq Qalasersuaq sapinngisaq tamaat atorlugu nukiillu tamaasa atorlugit tikinniarsimavaat, Barack Obama ilaatigut taama allappoq. Qaanaap atuarfiani ukiunik 100-nngortorsiuinermut atatillugu nalliuttorsiortut taamatut allagarsinertik assut nuannaarutigaat assullu tulluusimaarutigaat. Præsident Barack Obamap Qaanaap atuarfianut aamma nassiuppaa nammineq ilaquttanilu assertik, taannalu Qaanaap atuarfiani iikkamut nivinngarneqarumaarpoq. Qalasersuup tikinneqarneranit ukiunik 100-nngortorsiorneq Qaanaamiut soqutigalugu nalliuttorsiutigilluarpaat, aajukua Hensonikkut kinguaavisa ilaat qimussernerat Amerikamiunit filmiliarineqartut. We have the same. The same. Ullumi april arfernat qanoq ippa ulloq ilinnut? Uannut. Tassa nuannaarutigilluarpara ullumittaaq ullorsioqatigiinnissatsinnut. Tassa piareersimasunut ilanngussimatimmatigit aasiit. Nuannaarutigilluinnarparput taava tamaunnarsimanerat taakkua Amerikamiullu makkulu kalaallit qujanartumik. Ja. Aatavissuarput tassa Matthews Henson. Tassa takorloortarpugut taamaattumik taarli eqqarsaatigissamanngikkaluarluni. Tassa taamanikkut tamaaniissimagami. Taanna nuannaarutigaarput tamaaniissimammat. Qujanartumik. Tassa uanga tamaani Qaanaami Hensonikkunni angajullersaavungagooq, tassa angajorput. Aamma qanoq ukiarmi aasami, aasakkut toqutimagami angajullersaarput. Uanga angajullersaarniartutut tassa pisarpaannga. Amerikami aamma tikittoqarpoq nalliuttorsiorneq, qanoq ippa? Tassami taakkua tusaamasimavagut aggertussaasut Aalannikkut. Aggertussaasut tusaamasimagatsigit tassa ilumagalugit nuannaarutigalugillu tamaanga nalliuttorsioraartornissaat ullumi arfernganni. Tassa ullumi nalliuttorsiorniarmata qujanartumik aamma ilaaniarpugut naammagalugu ajunngitsumik. Qalasersuarmukartussagaluarpusi ullumi apuutinngilatit tassa Amerikamiut sakkutuuisa tamanna pisinnaajunnaartikkamikku sungiusariartunngooq kisimi nordpoliaanneqartarmata, qanoq ippa? Tassami ajorinngilarpummi aamma tassa pissamaaraluaratta Aamma ilannguttunut taavunnertunut qalasersuaq eqqaanut qulaanut immaqa pissamaaraluaramik kisiannimi aamma taakkua allamik inerteqqutaasimagami. Aamma inerteqqutaanngikkaluartoq qanorlika nalugakkit allamik aamma isumataarsimagami allat pisortaasut. Naammaginnerparput qujagalugillu nuanneqaat. Agga nuannaarutigiga taannalu tamakkuninnga soqutiginnittoq taanna niuersaat Aalanni taamaaliortitsimmat Agga qujassuteqarviillugu. Ukua soorlu Piulip kinguaavii utsiaq eqqaaqqaakka soorlu taakkua ilanngullutik peqataanngeqaat qanorlikiaq isumaqarsimagamik taakkua kamasuuteqanngilluartartummata. Aatavissuit Qalasersuarmiinikuu aamma illit, illit qanoq ilillutit Qalasersuarmiippat 70-ikkunni? Ii. Qimussimi tassa taavunga peqqaagut. Timmisartumik isumagineqaqattaarluta nerisikkat qimeqqutikka tamakku atorlugit tassa nakkaatigineqaqattaarluta mivvigineqarsinnaaqattaarlutalu. Tassa ata arlaleriarujussuarnut timmisartoqataaqattaarlungalu angalaqataarlungalu qimusserlungalu tassa taavani piginnarsimavoq. Qanoq sivisutigisumik ingerlaarpisi? Tassa maanngaanniit ingerlaarnerput ataatsimukattut tassagani Qaanaami aallarsimavagut. Aamma januaarimiluunniit eqqaamalluanngilerikka eqqarsaatereersimangajakkit taakku tassa juuni ingerlatilersoq Qaanaamut tikilluta. Upernaakkut. Qanoq ippa angalaneq? Nuannaarsuakkalaaq tassa Nordpolimut ingerlaratta taanna qasunaqutigigaa kisianni nunamillu qalliartortoqarani hikuinnarsaaq atorlugu. Qasunarpa? Tassa qimusserluni qasunartaasiorlu qamutinni issuaajuaannaqattaariarluni pikkuuna kiasi akornanni pikkiasorlu qasiliallalaaqattaarama hunngoqattaleqalutik. Hula hiviorsuarmik qimussertugut. Agga nuannaarsualaarluni soorunami. Taamani angalasorsuunnginnaulluta inuusorsuugutta. Ippeqqanngikkulluni qasunarnera. Tusind tak. Tak for det. Det er jo det her, vi præsenterer i dag. Angalatoorsuit tamarmik. Eqqutaa aajuku immaqa titartarnikuupput. Angalatuut assigiinngitsorpassuit. Aajuna Allan Kondrup aamma Robert Peary Matthew Hensonik aqqutiginikuusaa Lilla. Ii. Soqutiginartorujussuuvoq unnuarpoq.